Республиканың национальнай политика министерствозы школаа наа ла килген олғаннар аразында марығны 2020 чылда иртіріп пастаан. Пӱӱл анда аралазар кӧңнін 87 олған искірген. Оларға пастағызына посты видео пастыра кӧзітпин, чарғыҷылар сурығларына кӧні нандырарға киліскен. Оолах-хызыҷахтарның пір-ікі сӧзі дее пастыра тіл пілізін, чоох алызар оңдайын піліп аларға чарир полған. Марығ салтарынаң чиңісчі 68 олған адалған. Оларның чарымын тедіг правительство туразында сыйыхтирға ӱнетін чыып алғаннар. Пос тілін иң артых пілчеткеннерге республика пазына хада пір улуғ стол кистінде одырып чоох алызар ӱлӱс тӱскен. Иң кӧп балл чыып алғаннарның кӧбізі Асхыс аймаанаң. Андартын 14 пала килген. Ол санда алты пала Усть-Чуль аалдағы ортымах школада, ікі пала Асхыстағы лицей-интернатта ӱгренче. Оларның пірсі Ярослав Ивандаев. Марығ піс, можно тигі, тың тимненмес. Пістің пала тадар тілінең чоохтасча. Пірдее пичелленмес, что пар, ирт полбас. Сӧбіреде піс хакас тілінең чоохтасчабыс. Аннаңар пичел пірдее чох полған, піс пілдібіс, что пістің палабыс хыйғаҷах. Минің иҷе тоғынча садикте чахайах. Пабам тоғынча тӧӧйде пожаркада. Туңмаларың пар ба синің? Минің пар ікі туңмалар. Пос тілін чахсы пілчеткен олғаннарны таныхтир кибір Пии аймаанаң пасталған. Пӱӱл андағы пис ӱгренҷі ахчалығ сыйыхха турысты. Мындағ чахсы тоғыс апарчатхан ӱчӱн ӱгредіг устанызының тоғынҷызы Илья Сагалаковха республика пазы алғыстастығ пічік читірген. Ағбан городта халғанҷы тустарда хакас тілі ідӧк кӧріндіре тиліп парыбысты. Мындағы 22-ҷі, 24-ҷі школаларда ӱнетін хакас класстары азылча. Мин аны школазар пу пиргем, потому что, чтоб, как бы, ну, мин позым мында чуртапчам городта, аның ӱчӱн. А піди піс ӱнет, как бы, піс пос тілін тутчабыс. Как бы, чтоб палалар оны тутпааннар, піс пос тілінең чоохтасчабыс, и оларды ӱгретчебіс, чтобы пос тілін ӧс парза чоохтанғаннар, чтобы оны тутпааннар пос тілін. Пастағы класстағы олғаннар аразында марығ ӱнетін паланы тілге сӧбіреде ӱгредіп пастир пӧгінең пасталған. Анаң пизінҷі класста пу киректі пазох сыныхтабызар оңдай полар. Пӱӱл ӱнетін хоза марығ кирілген. Анзы тілні чідірбин тут парар ӱчӱн иділче. Паза правительство туразында ирткен пайрамнығ чыылығда амды чииттер тілін паалап кӧрер чӧп кирілген. Республика пазы сағын кӧрербіс тіп чарас салған. Пу тоғыс хакас тілін тилідер хазна программазы хоостыра апарылча. Наталья Табакова, Денис Тимирбулатов, хабарларға.